Vitajte na našom druhom stretnutí v tohto semestrálnom cykle, kde sa venujeme naďalej mystickej koncepcii antropológie. Naša druhá téma je mystické vedomie a jeho prirodzenosť. S tým, že tí, ktorí si pamätáme, tak v prvom semestri sme sa v rámci tejto téme venovali antropológii a tento semester sme začali s mystikou. Mystická koncepcia antropológie. Začali sme od konca antropológie a teraz pokračujeme od začiatku mystika. A minule na prvom stretnutí sme hovorili trochu viac o tom, čo je mystika. Keby sme si to zhrnuli, tak sme spomínali najmä dve také veľké pravdy. A to na jednej strane tá, že mystika nie sú len tie nadprirodzené javy, ako napríklad zjavenia. Predpokladáme niekedy, že mystici sú len tí, ktorým sa javil Ježiš s nejakými posolstvami konkrétnymi, ho buď videli alebo počuli, prípadne Mária alebo iní svätí. Ale nie, mystici sme všetci. Sme všetci, ktorí máme skúsenosť s pôsobením v našich životoch nášho Boha. Akýmkoľvek spôsobom. Mystik je ten, ktorý ho vníma, vidí v svojom živote okolí. A dokonca nemusí ho volať ani Bohom. Môže ho volať pôvodcom všetkého, môže ho volať absolútnom, môže ho volať stvoriteľom, môže ho volať energiou, môže ho volať akýmkoľvek spôsobom, ale vníma, že je to niekto, možno to vníma zatiaľ ako niečo, čo ho presahuje. Každý môže mať svoj jazyk, ktorým vyjadruje skúsenosť transcendentnú na jeho bytie. Čiže mystika nie je len kresťanská, inými slovami. No a jednu z najjednoduchších a najuniverzálnejších definícií mystiky, ktorú sme spomínali, pochádza od Fernanda Riela a znie nasledovne. Je to skúsenosť veľkodušnosti zatvoriac sa egoizmu. Čiže je to skúsenosť so širokou realitou, transcendentnou, ktorá človeka presahuje a ktorá je absolútne veľkodušná, bez toho, že by sme si ju privlastňovali. Tam jasný vnem nášho Boha. Tiež sa dá povedať, že mystika je zavretie si oči egoizmu, ich otvorenie láske, alebo utíšenie všetkého, čo nie je Boh, aby sme počuli jeho, aby sme ho žili a cítili. Hovorili sme tiež o tom, že mystické nie je to isté ako duchovné. Už sme to prepojili s tou antropológiou, pretože duchovné je všetko, čo má pôvod v duchu, a teda je to všetko, čo človek robí vedome a slobodne. Tieto črty sú základné nášho ducha. Robiť veci vedome a slobodne. Každá činnosť vedomá a slobodná je duchovná, nepochádza ani z našej duše, ani z nášho tela, má koreň v duchu, sú to mohutnosti ducha, umožňuje ju duch. A teda aj každé zlé, vedomé a slobodné správanie je svojím charakterom duchovné. Slobodne a vedome sa rozhodujem pre zlé veci. Používam na to mohutnosti ducha. Samozrejme v Bohu nie je pôvod žiadneho zla. Tak, táto skúsenosť so zlom, alebo ako sme hovorili, mystika je skúsenosť so živým Bohom a s jeho pôsobením. Čiže tá naša činnosť, to naše vnímanie, ktoré má pôvod v nás samých alebo vo svete, alebo v tom zlom, mystické nie je. Čiže mystické je užšia skupina, užšia množina z toho, čo je duchovné. Všetko, čo je duchovné. Všetko, čo je duchovné, nemusí byť mystické, ale všetko, čo je mystické, duchovné je. Boh komunikuje a človek počúva. Čo môže človek spraviť s inšpiráciou, s prihovorením sa, s pôsobením Boha v našom živote? No máme v princípe 3 možnosti, ako sa k tomu postavíme. Môžeme ho prijať, nechať sa ním naplniť a premieňať. Môžeme ho odmietnúť a tým pádom nemáme žiadnu skúsenosť s tým, čo by v nás mohol urobiť. Alebo ho môžeme aj degradovať. A to je asi najnebezpečnejšia činnosť, najnebezpečná odpoveď na Božie pôsobenie, pretože my veľakrát vtedy interpretujeme podľa našej deformácie Božie pôsobenie v nás a ho používame na svoje ciele. Ako my pristupujeme, aká je naša odpoveď na Božie pôsobenie? Prijímanie, odmietnutie alebo degradovanie. Tá degradácia súvisí tiež s tou zvláštnosťou, s takým prispôsobovaním si Boha, robením ho na náš obraz.
Odpoveď Boha tiež v tejto situácie, no kiež by si bol studený alebo horúci, kiež by si ma prijal alebo odmietol razantne, ale keďže si vlažný, tak ťa vyplúvam z úst. To je niečo, čo je v tomto veľmi nebezpečné v našich postojoch. Na dnešnej našej druhej téme, mystické vedomie a jeho prirodzenosť, pokračujeme v uvedomovaní si toho, že my ako ľudia sme zo svojej podstaty mystické bytia. A v svojej podstate každý nejakú skúsenosť s Bohom v svojom živote máme. A ako tá skúsenosť vyzerá? Táto naša prirodzená skúsenosť, ktorú vlastníme ako našu esenciálnu kapacitu. Mať ju a vnímať ju. Máme skúsenosť so všetkými hodnotami a čnosťami, ktoré pochádzajú od Boha. Čiže je to jeho dar, jeho pôsobenie v nás. Ako to vyzerá v tom konkrétnom? Vyzerá to tak, že bez ohľadu na našu rasu, kultúru, v akej sme vyrastali, náboženstvo, do ktorého patríme, dokonca aj bez ohľadu na naše akékoľvek presvedčenie, všetci máme nejakú skúsenosť so skutkom, kde je prítomná pravda, dobro, krása, láska. Kto z nás nemal príležitosť tiež radovať sa z toho, že sme mali skúsenosť a prežívali sme rozvážnosť, spravodlivosť, miernosť, silu. Kto tiež z nás v nejakom momente nášho života neurobil to veľmi oslobodzujúce skutky pokory, poslušnosti, štedrosti, vernosti. A keď sme mali túto skúsenosť, v ktorej bol Boh prítomný, keďže on je prítomný v každej pozitívnej skutočnosti v našom živote, čo sme cítili, keď sme nechali preniknúť tieto črty, tieto čnosti, tieto atribúty do nášho života, sme sa podľa nich tiež riadili. Keď si spomenieme na to vnútorné naše vnímanie, tak sme cítili ovocie, slobody, pokoja, radosti. Čiže každý čin dobrý, úprimný smerom k nášmu blížnemu prináša toto ovocie. Je to neuveriteľne pozitívna skúsenosť, ktorá nás oslobodzuje. Svätý Pavol v 5. kapitole Galatianom vymenúva ďalšie ovocie ducha, šťastie, pokoj, trpezlivosť, láskavosť, vernosť. Toto je všetko, čo v nás podpoveď Božiu inšpiráciu žiť podľa jeho pozvania prináša. Sme psychosomatizovaný duch. Radosť je pozitívna skúsenosť nášho ducha. Radosť a šťastie je niečo, čo prežívame v našom duchu, na úrovni nášho ducha. Na úrovni našej duše pozitívne vnímanie nejakých impulzov na úrovni duše je charakterizované ako potešenie duše. A na úrovni tela je to vnímanie slasti. Slasť, potešenie, radosť alebo šťastie. Telo, duša, duch. Keďže je nám prirodzené mať v sebe poriadok, kde smer našho ducha, duše aj tela je zameraný na Boha, a to je to, čo nám prináša celkovú harmóniu, na jeho spoznávanie, jednotu s ním, všetko iné ako zamerané týmto smerom a s týmto zmyslom je nám neprirodzené. Nie sme tak utvorení a teda nás rozhadzuje. Čiže aj potešenie v našej duši, ktoré prežívame, aj slasť tela, tých telesných vnemov, ktoré sú nám dané, sa má podriaďovať tomuto smeru. A vtedy rovnako rastú v dokonalosti a vtedy v nás rastie ten nový človek, harmonický. Radosť a šťastie ducha prevezme potešenie a slasť. Ak to však takto nie je a my hľadáme potešenie a slasť bez tohto smeru a zmyslu v Bohu, tak aké je ovocie toho, keď my si vyberieme mať ako zmysel a cieľ hľadať šťastie na týchto našich úrovniach, tak človek zakúša degradáciu ducha, ktoré sa menia na nešťastie. Keď my sa necháme viesť logikou egoistickou starého človeka, ktorý sa točí okolo seba a svojich potešení a slastí, v hĺbke nášho ducha cítime nešťastie. Nie sme hlboko spokojní, nie sme naplnení tou hlbokou radosťou, ktorú dáva len Boh, ktorú nám nikto nezobrie. To ovocie je nešťastie, ktoré sa potom snažíme niečím zakryť, niečím vytesniť. Nejde to v tej hĺbke. Degradácia radosti a šťastia ducha sa menia na nešťastie. A keď je potešenie a slasť bez tohto poriadku, čiže hľadáme len to svoje, okolo nás sa točíme, tak nakoniec prinášajú ako ovocie a bolesť. Vždycky, keď nejdeme s týmto jedným harmonickým zmyslom smerom,
tak na konci cesty je slepá ulička. Tam je toto ovocie. Môže sa to zdať na začiatku cesty ako niečo pozitívne, niečo krásne. Tá brána môže byť veľmi priťahujúca, tá cesta ale nevedie k zdarnému cieľu. Čiže potrebujeme v našom živote tak psychickom, ako aj telesnom mať zmysel a smer duchovné. Dávať všetkému zmysel duchovný, čo sa nám deje na úrovni tela, duše aj ducha. Ak nie, neprídeme k pozitívnemu ovociu, ako sme hovorili, ktoré pretrvá, ale len k ilúziám a chiméram, ktoré sa skôr či neskôr rozplynú. Nenechajme sa oklamať. Keď hľadáme slasť pre slasť, kde to je také viditeľné, ja ako zvyknem hovoriť, kebyže ja jem len preto a len to, čo mi chutí, tak jem len čokoládu, no a možno ešte nejaké cukry. No aký je ten výsledok, no tak skončím obézna, bez zubov, bez rúk, bez nôh, diabetička, slepá, no nič moc. Alebo teda ako alkoholici, alebo ako cudzoložníci, keď hľadáme slasť pre slasť. Z tejto úrovni tiež je to tak, že na začiatku áno, to uspokojenie, tú slasť cítime a potom treba viac a nakoniec nás to rozbíja. Alebo iní konzumenti čohokoľvek, ktorí sa stanú otrokmi využívania telesných dobier. Keď hľadáme duševné potešenie pre duševné potešenie, tak sa nám často stáva tiež, že ho nemáme v duše to potešenie také, z čoho sa duša sítí. No je toto prijatie od druhých v kolektíve. To, že nás niekto oceňuje, že nás niekto príjma, tie vzťahy v kolektíve sú tak pozitívne sa vyvíjajúce. Len keď my to za každú cenu hľadáme a vyžadujeme od druhých ľudí, tak začneme byť pre nich príťažou a sa nám začínajú vyhýbať. A my aj seba aj tie vzťahy zničíme. Pretože tých druhých nakoniec používame pre seba, oni to cítia sa zviazaní, zotročení, neslobodní a celé to končí opäť v háji. Toto je ešte také pekné prirovnanie. Takže len keď naše vzťahy k ľuďom a tiež k materiálnym dobrám formujeme podľa dobier duchovných, a teda podľa lásky, vtedy naše potešenie aj na úrovni duše, časom, nie hneď, bude aj z toho, že dobre robíme nepriateľom a tiež budeme reálne pociťovať slasť zo suchého chleba, lebo má. Na začiatku to tak nie je. Ten starý človek chce to pre seba, cíti z toho napätie. Ale keď ten krok urobíme znovu a opäť, tak celé to vnímanie sa aj na vnímanie duši a tela úplne zmení a to je to vnímanie tiež manny, ktorá bola stále rovnaká a sú v nej všetky chute neba, keď my tak to celé nasmerujeme smerom k nemu. Čiže nebude to hneď. Reálne pociťujeme pôst a sebazaprenie, keď sa nenecháme starým človekom viesť, ale určite to príde. Keď duch zakúša nešťastie konaním zla, keď reálne sa my rozhodneme pre nejaké konanie zla, tak tento stav tiež môže spôsobiť bolesť v tele a utrpenie duše. Aj naše zlé rozhodnutia, negatívne, deštruktívne rozhodnutia na úrovni ducha ovplyvňujú negatívne dušu a telo. A to sú na začiatku vnímanie samoty, prázdnoty, pesimizmu, neužitočnosti, úzkosti, môže byť zdrojom psychických aj fyzických chorôb, somatických a psychosomatických, alebo ich môže zhoršovať. Všetko je prepojené. Ak sa zle rozhodneme z ktorejkoľvek úrovne, tá druhá trpí, tie ostatné trpia. Mystické vedomie a jeho prirodzenosť nám okrem toho, že všetci máme tieto skúsenosti, tak nám tiež hovoria o tom, že vo vesmíre existuje ako jeden univerzálny princíp, všade prítomný a ten princíp je vzťah. Všetko je vo vzťahoch. Všetko, nič nie je izolované v tom, čo poznáme. Nič a nikto. Všetko so všetkým súvisí. A toto je tiež prirodzené poznanie, skúsenosti a pozorovania hovorí o tom, že Boh nemôže byť jeden. Teda je jeden, ale musí tam byť nejaký vzťah v ňom. A preto sú podľa logiky dve osoby minimálne v Bohu. Nemôže stvoriť Boh niečo, čo v ňom nie je. V ňom je všetko, v ňom musí byť vzťah. Sú minimálne dvaja. A zo zjavenia vieme, že sú traja. Čiže o zásadnom pre nás vzťahu, taký, aký má on, o intimite s našim otcom, do ktorého sme povolaní a od ktorého sa všetko učíme. Ďalšia taká dosť zásadná otázka pre nás je, okrem napríklad aj tej, čo sme na začiatku hovorili, ako my prijímame Božiu inšpiráciu, či otvorenie alebo Božiu inšpiráciu, či
otvorene, alebo ju odmietame, alebo ju degradujeme. Ďalšia taká praktická otázka je, z akých vzťahov reálne žijeme a z akých vzťahov sa učíme. Aký je model vzťahu, z ktorého sa učíme vytvárať naše ďalšie vzťahy. A teraz v kontexte rozhodovania sa pre smer a zmysel vo všetkom, čo prežívame, a teraz už tiež v kontexte blízkeho začínajúceho sa pôstneho obdobia, spolu s Bohom našim sme pozvaní hľadať, ako žiť pokánie a pôst. Vzťah k materiálnym dobrám, k duševným dobrám, k duchovným dobrám. Aký bol princíp vzťahu Ježišov a čo nám Ježiš ponúka tiež v tejto dimenzii, v tomto vnímaní ohľadne pôstu. Čo to je pôst podľa Ježišovho učenia, Ježišovej inšpirácie? Je to postiť sa od hľadania slasti, potešenia, šťastia v inom ako je on a jeho láska. Kde hľadám ja moje potešenie, slasť, šťastie, radosť reálne? Čom? Kde ma vedie ten môj inštinkt hľadania šťastia, radosti, potešenia, aj slastie? Ako hovorí svätý Pavol, nič nerobte bez toho, že by ste to robili. Nejesť ani nepiť, ani nevstávajte nič. Učiť sa jesť na slavu Boha, ako to je, aby vzťah môj s ním rástol pri tom. Ako to je? Možno to nevieme, nevadí, ale on nás bude učiť. A to je to, kde budeme už všetky pokračovať. Aké pokúšenia, aké hlasy počúvam, čím sa nechám rozptylovať pri tomto rozvíjaní vzťahu s ním. Postenie sa od všetkých motivácií, ktoré sú zakorenené v mojich nezriadených vášniach alebo inom pokúšení. Učenie sa hľadanie, učenie sa konať len s jeho motiváciou. Ako to vyzerá tiež v praxi, keď ja sa postím od iných motivácií, ako je jeho, a sa seba zapieram toho starého človeka, ktorého treba vyhľadovať, netreba mu pozornosť dávať. Keď mám pokušenie k nejakému nespravodlivému konaniu, tak sa rozhodujem vykročiť v jeho spravodlivosti. Keď mám pokušenie konať, myslieť, rozprávať s hnevom, tak sa rozhodnúť konať v jeho láskavosti. Keď mám pokušenie súdiť niekoho, tak sa rozhodnúť pre spásu a nie súdenie môjho blížneho. Keď sa Ježiša pýtajú priamo v dialógu, že prečo jeho učeníci sa nepostia, pomíname si na túto stať, tak on hovorí, ako sa môže niekto postiť, keď má ženícha, keď je na svadbe, keď je v tej plnosti jeho prítomnosti. Budú sa postiť, keď ho nemajú. Veľmi jasne vyjadrené to, že zmysel a cieľ pôstu je vzdávať sa všetkého, čo ma od neho oddeluje a naopak rozhodovať sa pre všetko, čo vzťah s ním a spoločenstvo s ním rozvíja. A teda aké sú motivácie nášho postu? Prečo sa postím od netrpezlivosti, od hnevu, od sťažovania sa, od všelijakých iných negatívnych mojich postojov? Prečo sa postím? Postím sa preto, lebo chcem byť ja dokonalá a zase som v strede ja, pani dokonalá. Slepá ulička. Hľadajme motiváciu v pôste, ktorá je v láske. Postím sa preto, lebo sa učím prežívať spolu s Ježišom jeho lásku k mojim blížnym. Čiže áno, ja sa postím od netrpezlivosti preto, lebo tento môj postoj láskavosti oslobodzuje môjho brata od svojich nejakých problémov. Kvôli človeku, ku ktorému ja som poslaná, aby som jemu neubližovala, ale naopak mu pomáhala rásť, radovať sa. Kvôli nemu sa postím a dá sa to len v spoločenstve s Ježišom, takže aby i spoločenstvo s ním vo mne rástlo, lebo to potrebuje môj brat. Nájsť zmysel toho, čo robím v láske, nie vo mne, ale vo vzťahu a v dobre toho môjho blížneho. Hovoril nám to Ježiš tiež v Lukášovom evanjeliu, ktoré teraz sme čítali v reči na rovine, ako milovať dokonale ako on. Dokonca našich nepriateľov je to veľmi jednoduché. Darovanie dobra druhému, rob tomu druhému dobrom. Žehnaj ho a modli sa za neho. Nakoľko je toto náš životný štýl v každom dni, natoľko budeme mať skúsenosť čoraz väčšiu a intenzívnejšiu jeho prítomnosti v nás. Takže hľadajme túto jednotu vo všetkom, harmóniu, celistvosť, koherentnosť, zmysel a smer v ňom a jeho láske v našom živote. A postíme sa, obráťme sa vo všetkom, čo nám v tom chce zabrániť a snaží sa nás sústreďovať na nami. Dobre robte, modlite sa a žehnajte. Dobrou mierou merajte, aj vám dobrou namerajú. Ďakujem. Ta dnešní přednáška má název Vědomí a jeho přirozenost. Tak když se řekne vědomí, teď tady zaznívalo celou tu dobu, tak zaznívalo že jsme teda ten psychosomatizovaný duch a že jsme tedy duch. A teď budeme mluvit o vědomí.
ale nemůžeme se zbavit toho tématu ducha. No tak první taková otázka je, jestli vědomí a duch je to též. No není. Ale ducha, kterého stvořil Bůh, tak ten vědomí je každý. Samozřejmě teď nemluvím o Bohu samotném, který je věčný a je vědomý, absolutně vědomý, to ne, to teď nechávám stranou. Dívám se teď na duchovní bytosti a to jsme taky, že, lidé, ale kromě nás ještě taky stvořil duchovní bytosti, to jsou andělé. A potom taky ještě víme, přinejmenším teda z knihy Zjevení, jak měl apoštol Jan, jak se měl tam v té apokalypse, jak tam viděl a mluvil o těch bytostech, které stály a třeba on tu jednu bytost popisuje, že byla plná očí. Můžeme si myslet, já bych řekl úplně oprávněně, že to mluví o 4 bytostech tam kolem trůnu, jak to tam vypadalo, tak to Jan popisuje, aby jsme my tak nějak, když už jsme tak nějak limitovaní tou psychologií a tím časoprostorem a těma zkušenostma s časoprostorem a tím tělem a těma třeba právě tím smyslem toho zraku, kterým vidíme jako všechno a tak když se řekne oči, tak on to používal jako tak, aby jsme byli nějak to pochopit my, kteří jsme limitovaní tím časem a prostorem, ale myslím si, že jako úplně oprávněně můžeme říct, že ty bytosti byly živé a že to byl duch. Fernando říká, že my jsme teda ten psychosomatizovaný a andělé jsou duch psychologizovaný, že oni jsou bez těla, ale mají psychos. Tak nevím, jak tady tyhle ty bytosti tam kolem toho oltáře, jestli byli jenom duch, anebo podobní andělům, že to byl duch psychologizovaný, nevím. Ale víme, že to byly živé bytosti a já si teda jako recykláním k tomu, že byli spíš jenom duch, že to byli podobní jako Bůh, který je jenom duch. Ale to je dojem, to tady tak potrepem, že? Potom taky ještě, teď nevím, ve které epištole je to psáno, že ať jsou to knížata, ať jsou to panstva, ať jsou to mocnosti, tak to jsou takové reality, knížata, to jsou takové reality. No tak to tak nadhazuju, že to je něco, co stvořil Bůh, že to je živé, mocnosti nevíme, ale možná to bude nějaká duchovní realita, nějaký prostor, že? Ale teď abych se vrátil k tomu vědomí. A ještě jedna věc, potom člověk taky tvoří ducha, ale to je tak k obrazu a podobě. Víme, že člověk vytváří atmosféru. A to je duchovní záležitost, ale už vytvořená člověkem, která nějak na nás působí. A je to velmi reálná věc, kterou teda jako utváří, která spíš vzniká díky lidské historii a kterou teda potom pociťujeme. Tak jako mají ty města nějakou atmosféru, když přijedeme do jednoho města, není to stejné jako v jiném, že prostě. Já si vzpomínám, jak jsme jeli z Ekvádoru, jak jsme jeli na poutní místo Panna od Labutě a když jsme tam přijížděli, to se tak nejdřív vyjelo tak do takového, to je v Andách, a tak se vyjelo do takové, nevím jak vysoko, ale já vím 2,5. A pak se klesalo do takového údolíčka a já jsem najednou, jak jsem to uviděl, tak jsem zacítil volání toho mariánského poutního místa, které mě přirostlo k srdci a to je Hostín na Moravě. No a tak to je prostě realita, kterou vtiskne člověk svou zbožností, anebo taky naopak, když přijedeme třeba do Osvěnčimi, tam je taky jako velmi, velmi pronikavěcí a je to cítit. No tak to už jako člověk, jako tím svým žitím, z toho vyvstává jisté svědectví o našem životě a to je duchovní realita taky. Fernando tomu říká fénos, že to je zjevné, to je cítit, že? Ale to už není osobní, to už není vědomé, to mě tak napadá, že tomu můžeme říct, že to je svědectví. Tady tento duch, který prostě z toho našeho života, který se tak v historii odvíjí, můj život celé společnosti a vtiskne se do něho úplně všechny dobra a naopak taky všechny zvěrstva a to všechno potom nějak svědčí o lidském společenství a to je reálný. Jistě, že je to reálný, akorát to není osobní. Duch, kterého stvořil Bůh, pokud je živý, tak je osobní. A potom ještě ale Bůh tvoří, to je to dědictví, které třeba, krása můžeme říct, je živá, není živá, tak ona je oživená. To dědictví, jak to přijmeme do sebe, tak je oživená. To je taková věc, ta krása je taky duchovní realita a třeba boží realita, jak je Bůh krásný a jak teď v tom našem, tom nejintimnějším středu toho našeho ducha, tak tam vdechne inspirací, je to taky duchovní, to je duchovní aktivita, inspirace. On ji vdechne a my ji přijmeme souhlasně, ovšem to je podmínka, aby to bylo souhlasné přijetí a tady můžeme pozorovat, jak působí ten gen boží. On nám vdechne
tu svoji krásu a my přijímáme do sebe, kteří jsme jako stvoření, tak už je to potom krása, která není stvořená, je pořád jako od Boha, je nestvořená, ale v nás se stává tou mystickou krásou. To znamená tím mystickým obrazem a podobou té krásy Boží. A tak to působí to je, jak jsme tady mluvili o tom genu. Myslím, že minule to tak jako padlo, že o tom genu Božím. To samozřejmě nemá nic společného s tím genem biologickým, ale je to taky, ten biologický gen je obrazem a podobou tohoto genu, o kterém teď mluvím, že Bůh nám vdechne něco svého, třeba právě tu krásu a já řeknu ano, nebo kdokoliv řekne ano, tak se v nás zosobňuje a začíná žít a začíná být prostě jako a proniká celým tím, tou psychologií, tím tělem, že a teď to vědomí. Kdyby jsme si představili to nejintimnější, že to je ta nejintimnější věc, to je osobní duch je stvořený jako vědomí a ta nejintimnější věc vědomého ducha, tam je právě ta přítomnost, ta boží přítomnost, která nás dělá tou osobou, vědomou osobou, která vědomě říká ano na každou inspiraci, ať už je to, teď jsem říkal, inspirovaná krása. No tak si představme třeba inspirovanou pravdu. Bůh, pravda, ano. Ona se jako hned projektuje v tom našem vědomí, v té intelektivní stránce, ale i ve svobodě. Hned vidíme, že to je hodné, abychom to napodobovali aktivním životem. Tak se to i z naší vůli, okamžitě se to promítá a tak naše vůle se stává jako přijetí téhleté pravdy. Ta naše pravdivost se stává obrazem a podobou. Vědomá pravdivost, souhlasná pravdivost se stává obrazem a podobou té pravdivosti Boží a taková chce být i naše vůle, tak se jako projektuje v té vůli. Je i způsobem vykonávat tady tohleto, co jsme s tou inspirací přijali. Takto se naše vědomí, vůbec je možné jako mluvit o vědomí než o duchu. No ale náš duch je vědomí, ale dobře, tak budu se snažit držet se spíš toho vědomí. Co on dává v tom momentu té inspirace, té aktivity inspirační, co dává ten Bůh? Nebo ta boží přítomnost, která nás takto konstituuje k jeho obrazu a k jeho podobě. Co nám dává, můžeme říct, jako, jak nás genetizuje, co se děje s tím naším vědomím. On mu dává nějaký stav, ale zároveň s náma, že my tím přijetím, jak on nám něco jako inspiruje, to je to jeho agens, a já říkám ano, tak on je uvádí do nějakého stavu, to mě tedy, ale primárně to moje vědomí, uvádí do stavu. Ten stav nikdo z nás neumí posoudit. Ten mu umí posoudit jenom právě proto bude ten soud konečný, že nikdo jí. Ale pozor ještě. Kristus říká, nevíte, že budete soudit 12 izraelských kmenů, tak kdo ví, jestli třeba nebude, jestli takovým ovocem tady tohoto stavu třeba není jako i to, že jako bude uschopněn člověk, jako třeba těch 12, budou uschopněni k tomu, aby soudili správně, podobně jako Bůh. Ale teď, jako my, jak tady sedíme, nejsme schopni ten stav posoudit. To je jenom Bůh, ale to je stav našeho vědomí, můžeme, tak jak je, to je bytí, stav toho našeho bytí. Ale zároveň, jak ta vůle naše chce něco udělat, chce být aktivní, tak on tomu našemu bytí, toho našeho vědomí dává i tu aktivitu. A taky si uvědomujeme, že to nemůžeme provádět jakýmkoliv způsobem. To, co nám dal, není možné uvádět jakýmkoliv způsobem, ale jenom takovým, který ho nám předal on v takové situaci, v jiné situaci, v podobné. Ve všech možných situacích, ve kterých se člověk nalézá právě v tomto světě, tak Bůh najde optimální způsob, jeho způsob, jak předat. To je způsob předávání a to nám taky dává způsob. Budeš znát způsob, budeš mít tu formu, tu vznešenou formu, budeš, řekněme, tu té formální stránce budeš mít způsoby. A taky budeme vědět, nebudeme to umět vysvětlit, ale budeme vědět, že kdo je toho příčinou, tak i to vědomí bude znát tu příčinu. To nám dává úplně jasné vidění, kdo je příčina, jasné vidění. Schválně říkám jasné, ono nikdy nemáme ho až tak jasné, že? Ale dost jasné na to, abychom jako pochopili a viděli, abychom viděli. Já vím, já tu příčinu znám, já ji vidím. Ten způsob, jakým mě předal inspiraci do mojeho vědomí, způsob, jakým pronikl, situaci, kdy jsem ho třeba urážel a způsob, jakým do mě pronikl, taky můžu vydat svědectví, nebo jsem svědkem. Asi bych neuměl vydat svědectví, ale ten způsob
a dává mi ten stav a dává mi taky ten akt, jako vycházej ze sebe, nenechat, zadarmo dostal, zadarmo dávej a tak hlavně vycházej ke mně. Toto je přirozenost, naše přirozenost, ale nejenom lidská. To už je ta mystická přirozenost a my, jako každý člověk, má podobně jako Kristus dvě přirozenosti. Podobně, ne stejně. Kristus má dvě přirozenosti. Lidskou a boží, že? A my máme tu lidskou a mystickou. Tak jak jsme to. A je to přirozenost. Už nejenom lidská. Lidská přirozenost to je inteligentní vědomí a víme, co se stalo s ďáblem, nebo co se stalo s andělem, s jeho vědomím, když teda jaksi se postavil do té opozice, tak tam se i ta osoba jeho nějak pervertovala, co se všecko jako stalo, že? Stalo se s ďáblem, ztratil to všechno. Ztratil všecek ten stav, ten se mu úplně zvrátil, ten stav bytí, akt bytí úplně, kam sahá naše představivost do toho zla, do té temnoty. To je taky osobní bytost, ale co se s ní stalo, když jako z ní Bůh stáhl tu přítomnost svoji? Co se stalo s osobou tohoto ďábla a kdysi anděla, tedy teď ďábla, co se stalo s touto osobou, když Bůh z něho stáhl svoji přítomnost, kterou ho dělal tím andělem, taky nějak k obrazu, podobě svojí. To říkám proto, abychom si představili, co by se stalo třeba s tím dědictvím a s tou přirozeností mystickou, co by se stalo. Ne? Tak ta antimystická, úplně perverzně mystická, že co by se, no tady se až jako tou temnotou, tam se úplně všecko zamlží, tam přestává vztah, ďáblové se mezi sebou nenávidí a někdy jako pracují na jedné věci, pokud to má zničit, tak to se třeba jako najdou toho společného nepřítele, společný akt a v tom stavu, v jakém jsou, perverzním, tak ten způsob, formu a on je taky tou příčinou, tak tohleto se všecko ta perverze nastává, nebo ta degradace a postupně jako až v té perverzi. Ta nastává tenkrát, když Bůh stáhne z osoby, kdyby Bůh stáhl tu svoji přítomnost, tak tam není nic. A přesto zůstává, je to bytost, která kdysi byla takto osobní a teď ta osoba toho ďábla nějak, no nevím, jak tomu říct. Je ještě vůbec osobou nebo čím je? Osobou je něco takový. Inferiorní prostě úplně. Tak to jsou to vědomí a duch. Oni jsou jedno v druhém. Bohem stvořený osobní duch je vždycky vědomí. Je to duch vědomí, tak jedno v druhém. Není možné stáhnout vědomí z ducha, z osobního ducha. Není to možné, to tam zůstane. To Bůh nechal i ďáblovi, že? On pak působí a přes nás třeba taky dál působí jako zlou atmosféru a tak. Téma té dnešní přednášky bylo vědomí a jeho přirozenost. No ještě k té lidské přirozenosti našeho ducha. On je inteligentní, má intuici, má vůli, má přání, má svobodu, tak to má právě i ten ďábel, že tady tohleto všechno. Akorát si myslím, že jako tady se tak dotýkáme, když jsem říkal, že je inteligentní, má intuici, má svobodu, má vůli a má přání, tak jsem se jako tak dotýkal těch schopností, těch nadaností, základních nadaností, co člověk má plně každý. No a to možná ďábel nemá právě, to asi ztratil, to je ta nejmohutnější nadanost, to je ta unitivnost, kterou se chceme spojit právě tím naším ano, v momentě té inspirace, s tím, kdo nás inspiruje, s Bohem, že? No a nebo možná mu to zůstává ďáblovi taky, tady tahleta unitivnost, ale úplně zase v perverzi. Ale přítomnost právě, když není stažená, tak jak v ďáblovi, že jí stáhl tu svoji přítomnost. Když není stažená, zůstává v nás. Tady tato přirozenost, že je inteligentní, že vědomí má ten intelekt, že má intuici a že až posléze jako má rozum, to už je taková duševně tělesná, takový procesor tělesnej, dá se říct tělesněnej, který rozumem tady to všechno. Rozum by sám bez intuice, bez intelektu, rozum zůstává nenaplněný, že? To je procesor. Mluvil jsem o té lidské přirozenosti, tady tyhle nadanosti máme všichni. Nejhlubší je ta volitivní fakulta, která ve vůli zažije ten požitkem, prožije to, že? Prožije to a tímto prožitkem jako chce ho předávat dál, tak to vytváří, to se projektuje v té vůli naší. Oboje tyto fakulty mají právě, oboje tyto nadanosti naše mají kořen v té největší nadanosti, kterou máme a to je ta unitivnost.
A jednak unitivnost, že v sobě spojuje ten intelekt a tu vůli, taky unitivnost, která právě chce vycházet v ústrety Bohu. Ale to jenom tenkrát, když nerezignujeme na tu jeho přítomnost a ve chvíli té inspirace říkáme ano na jeho inspiraci. Odpovídáme ano na každou jeho inspiraci. Tenkrát je to ta unitivnost se děje a zase je to to se přijímáme ten gen, on nás unifikuje právě s tím, kdo nám to genetické dědictví, nebo vůbec to dědictví, o kterém nemluvíme jenom jako o genetickém dědictví, ale o kterém mluví celá církev, že? Jako dědictví, které nepomíjí, o kterém víme všichni, můžeme vydat svědectví, že roste, že v nás může zesilovat anebo slábnout. A to právě podle toho, k tomu je ta unitivnost. To je to nejsilnější uskopnění, který dává smysl jako i intelektu, i vůli. A jeho výrazem je láska a svoboda, tady téhleté unitivnost. Láska a svoboda s touto přítomností Boží dává právě smysl k tomu intelektu a té vůli. No tak to, když tak vlastně jako mluvíme o té antropologii mystické a teďka speciálně o té mystice, tak to je takový expozé toho mystického dění v lidském duchu. To je to intimní, jak říká Kristus, ty, když se chceš modlit, tak odejdi do své komůrky, do své intimity. Tam se to děje. Ty skončil dnes.